Kaha rawa tōku māmā ki te whakatipu i a au me taku teina, aku, ōku tungāne i roto i ngā mātauranga o Ngāti Porou ake. I te mea hoki rā, āe, i whānau mai au ki Waihōpai. Tērā wāhi i taua wā, ehara i te mea he nui ngā whānau Māori, Ehara i te mea he kura Māori, he reo Māori ka rangona i tērā, i Te Waipounamu, i Murihiku i taua wā. Nā reira, nā taku māmā i, i whāngai mai, i whakaakona i a au ki te reo Māori i te kāinga. Koirā taku akoranga tuatahi i tō tātou reo, ko te reo ake o Ngāti Porou. E rua aku pakiaka, Tēnei taha ko Ngāti Rangitihi, ko tēnei taha ko Ngāti Porou, ā, otirā, ko waenganui he Māori. He aha ngā rerekētanga i waenga i a Ngāti Porou me ērā atu iwi? Tērā pea ko ō mātou wahine, ō mātou wahine o roto o Ngāti Porou, ā, kei whea moe? Kaupoi, ngā kaupoi o konei. He maha ngā tāngata kua rangona e au, ooh, whew, ātaahua ngā, ngā tāne, ngā wāhine o Ngāti Porou. Hei kawe kohete mai aku aunties, hoi anō, ā, i tino tūtū te puehu, ētahi wā kei whakaaro rātou he mana ake tō rātou i ngā tāne o roto mai o Ngāti Porou, hoi anō. Ā, te āhua o te hīkoi, te āhua o te karawhiu te kōrero, te āhua o te whakatoi, whakahāwea, ki au nei, ā, kāre e pērā rawa a Ngāti Kahungunu, ahakoa he tangata moana mātou o konei, ā, me te iwi o Ngāti Kahungunu, ko te rerekētanga pea ko te āhua o te karawhiu o te reo. Ka hou pīrangi kōrero whakatete nei o whakatoitoi nei au mō Ngāti Porou. Ehara tērā te mahi pai, te whakatoitoi tonu i a tātou tonu. Engari, me kī pēnei, ko ētahi tāngata ka kōrero mō Ngāti Porou, ko Ngāti Blow. Ko rongo tonu koe ki tērā kōrero. He tāngata whakatoitoi tērā, roto tonu i ō rātou whakahoahoa ki a rātou, hei whakakatakata tonu i a rātou. Oh, ka tae atu ko ērā atu ngā iwi, Ngāti Porou tō, Ngāti Porou mai rānō. E, āe, pai noa ērā te, te ngā iwi ko mahi tahi nei o. Mahi tahi katoa te, te nui ngā iwi o, o Aotearoa. E, pai, pai rātou ki ao, te manaakitia ki ao. Yeah. Ahakoa uru atu roto i roto i a Ngāpuhi, e, e Tainui, i a Waiaka rānei, pai rātou, pai rātou ki au, te manaakitia ki au. Kāre raruraru ki au. Engari, engari, engari roto nei tōku iwi awa, he rerekē noa te, i mō tonu koe, he rerekē tā tātou iwi. Kei rātou tonu rātou āhuatanga. I roto i te haka wahine o Ngāti Porou te rārangi whakamutunga, nāna i tohatoha ki Niu Tīreni ka hīpokina. Ko te mahi nui a Ngāti Porou kia noho hei tūmau mō te motu, mō Niu Tīreni tēnei. Nā, ehara i te mea kei te kī atu, kei te hē ētahi te kī mai he pākiwaha. Engari, he tūmau a Ngāti Porou mō te motu, hōrapa te motu, kia mau ai te ahurea Māori. Engari, he whaitua anō tēnei. Kua puta au ki Aotearoa te, te mahi tahi me ētahi, me te pai, me te pai o ngā mea e rite ana, me te pai o ngā mea e rerekē ana. Kāti, ā, ā, ko ngā mea, ā, me, me te, me te tino mōhio ki ngā mea rerekē o tēnei iwi o tāu. Ā, me mau tonu.